Adıñız, soyadıñız ne? Adım Asan. Soyadıñız, familiya? Familiya Bebek. Siz qaysı köyden? Sudaq rayon, Hapıshor köyünden. Soylarıñıznıñ arasında yırcılar, ocalar bar edimi? Ne vaqıtları? Eski vaqıtta endi. Eski vaqıtta ocalar yoq edi. Şimdi, şimdi bar. Qız qardaşım oca, oca eken. Yırcılar bar edi? Yırcılar yoq edi. Ya siz özüñiz yırcımı? Yırcı. Üzbek, Üzbekistanda toy çaldım, nam qazandım, yırladım, toylar çaldım. Bir-eki yır yırlarsıñızmı? Yırlarım. Sağ oluñız. Nasıl yır yırlacañız? Azbarımızda badem terek. Başlañız. Azbarımızda badem da terek, Babayım da saçtı olsun deyip, Azbarımızda Badem da direk, babayım da saçtı olsun deyip, Anayım da beni ne harğadın, hor evladım olsun deyip, Anayım da beni Ne harğadın, hor evladım olsun dey. Harğamadan anam, ah ne harğaysıñ, hor evladım olsun dey. Harğamadan anam, Ne harğaysıñ, hor evladım olsun dep, Ah, men ölüp qara yerge de yıqlamaya, Anam da yoqtır başucuma, Balam da dep ağlamaya. Eşqımse. Sağ oluñız.